Merhaba. Horluyorsunuz ve buna bir çözüm istiyorsunuz. Kurtulmanız mümkün mü? Öncelikle yapacak çok şey var, evet. Ve öncelikle yalnız değilsiniz. Toplumun neredeyse her iki erkekten biri olmak üzere %40'ında horlama görülüyor. Ve horlayanların da her 10 kişiden birinde uykuda tıkayıcı uyku apnesi dediğimiz solunum durmaları görülüyor. Şimdi bunları ilk önce ayırmak lazım. Horlama evet hepimiz için bir sosyal sorun ama apnemiz de varsa, uykuda solunum durmamız varsa bu bir sağlık sorunu. Bunu ortaya koymak için de biz uyku testi dediğimiz polisomnografiden faydalanıyoruz. Bir gece hastanede yatarak yaptığımız uyku testiyle horlamamız ne durumda, bu apneye dönüşmüş mü, bir sağlık sorunu olmuş mu, buna karar veriyoruz. Bunun ucundan yemek borusu girişine kadar tüm tıkayıcı nedenler uyku apnesi ya da horlamaya neden olabilir. Dolayısıyla güzel bir kulak burun boğaz muayenesi ve esnek kamerayla yapacağımız muayeneyle nedeni ortaya koyuyoruz. Bazı cerrahi yöntemlerle horlamadan kurtulmak mümkün ama bundan önce yaşam tarzı düzenlemesi, çok sigara, çok alkol, kahve gibi şeylerden uzak durmak. Kilo çok büyük bir neden, kilomuzdan kurtulmaya çalışmak. Çok güzel aslında horlamanın önüne geçilebilecek yöntemler. Çok ağır olduğu durumlardaysa e, ağızdan, burundan pozitif hava veren CPAP denen cihazlar ve bunların daha ileri modelleriyle aynı gözlük gibi taktığınız sürece sizi bu sorundan kurtaracak çok güzel bir cihaz ile horlamayı ve uyku apnesini ortadan kaldırmak mümkün. Biz ameliyatta ne yapıyoruz? Tıkacı tüm nedenleri ortadan kaldırıyoruz. Mesela çocuklarda sadece bademcileri almak horlamadan tamamen kurtulmayı sağlayabiliyorken erişkinlerde burun eğrilikleri, gırtlaktan kaynaklanan nedenler de horlama yapabileceği gibi ama en çok yaptığımız horlama cerrahileri boğaza yönelik bademcik ameliyatı gibi yöntemler. Bu şekilde cerrahilerle horlamayı azaltmak, apneyi azaltmak hatta kurtulmak mümkün olabilir.